Hač do leta 1957 bišli Wiesce, Pančice a Kukov dwie samostatne gminy. Kloštorska Woda Wiesce dzieleše. Film zestaja so z wyjimkami dokumentowanych podawków bez 1917 a 2008. W tym statoku narodzi so 21 januara 1830 jako syn żywnościerja a wojnarja Mikwał Struc. Pozdźiżo chodzi się do wiesnej szule w Kukowie, a gdy szulu skończy, poda so susodej Czochy na Kubwo, a służy się tam jedno leto. Dokiż by chytro swiżny, jemu to nanto radzieše. Po tym lecie służby poda so do kamieńca na połowanie wojnarja, gdzieś potem też swoje połowanie skończy. Mikwał Struc je na swoich puczowaniach dojszł hać do Pariza, a w Parizu je so wukmanił na światoznatego wozotwarca. Tam je so naromadził małe zamoženstvo, dokud chce so zesamostatnić. Potem pak przyjdzie 1870 niemsko-francuska wojna, a w biehu 3 dniów drbieše won kraj opuścić. W nowinach je won pytał za niekajką fabryku, którą chce kupić. Nan w Kukowie jemu radzieše doma natwarić jedną małku wojnarniu, ale tu ten socjalny spad od znatego światowego wozotwarca k wojnarej, aber k twarcu nojowej kary, to by za nim przewulki. Tuż namaka tu w Coburgu jedną małku fabryku, jako se u niej oblada so struži, dokud to nie by fabryka, to by dzira. A truc treba się 10 lat predahać so zaso zraba. A z tego czasu jemu dojęczechu tu w Coburgu jeden poskit po drugim za tvar wozu. Juri Słodink, znaty jako wučier, hučbnik, spisovateľ a národny pracowar, założy w lecie 1907 spiewne towarstwo Lipa Serbska. Z nastupom NSDAP so politika w Niemskiej dosłownie zmieni. Tež serbske towarstwa miachu so nacionalsocializmej kłonić. Nic pak Juri Słodink. Tež jako wyższy wučier nie przystupi brunej stronie, brnież to mnozy znuzy czynili. Won a jeho Lipa Serbska wostaštaj sebi samymaj swiernej. A jedno ráno na 1933 šindechu nekoči mužojo do riadovne, sú s ním porečeli, što tomu nesmo zonili, a Słodenka sú s nimi šel. Kde sú oni potom s ním šli, a kde si oni odvedli, to my nejsme jako šulojo viděli. Když jsme měli zasklenčané okna, jen co převidne bylo, to my nejsme jako malo knefle ani dozvili. Nacistiska Niemska nadpadne w septembrze 1939 Polsku. Druga światowa wojna wudyri. Nieposrednie potem zaja Gestapo wospět serbskich narodnych pracowariów. Na leciu leta 1943 dostach powieść, że mam so przyjść jako przychodny wojak, jako
pomocnik, kaže to tež jmenoval, to tak jmenovaný Reichsarbeitsdienst. Tam jsme dostali jara kruté hukovanie, a to vyše v Niederrödern pola Radeburga. Ja se budem dere doplniť za samo niektoré materie svojich synov převožachu, hač před rota našeho Vulkovo liva tam v Niederrödern. A te hukovanie te vyše jara surové a kruté. A to sowieso też uskutkowało, że są od nas jara zaje ze 17 latami do wojska zali. Konc wojny żadaše się też w naszej wiosce wielkie straty. 70 woporów zahyny na bitwiszczach a w liwach jatych. 17 domów odpalichu so przez wojskie podałki. Knini Skalina dopomina so na 20. April 1945. Es war am 20. April, Vormittag gegen 10 Uhr, wo schon starker Beschuss immer im Ort hörbar war. Wir standen mit unseren 4 Franzosen vor der Haustüre und hatten die weiße Fahne gehisst, um uns sozusagen zu ergeben. Und ich bin aber noch einmal rein und habe beim Bürgermeister angerufen, ob er weiß, wie weit die Russen sind. Und in dem Moment sagte er mir, dass eben 2 zum Hoftor reinkamen. Und da bin ich gleich wieder raus und habe das unseren Leuten mitgeteilt. Und in dem Moment kamen schon 3 berittene russische Offiziere, sehr elegant, gut gekleidet, auf kleinen Pferdchen in den Hof geritten. Und eine Stunde später kamen dann die sogenannten Fußlatscher. Und die waren im ganzen Haus. Da war also nichts mehr sicher, die waren überall drin. Was die nun alles mitgenommen haben. Also das erste war, dass sie das Telefon kaputt gemacht haben. Das hatten die Offiziere schon. Das Telefon kaputt, das Radio zerschlagen. Das war das Einzige. Naja, und dann die anderen, die haben sich eben alle was zu essen gesucht und was sie noch gefunden haben und sind dann weg. Tyž kniez Beitel so na swoje zaječe dopomina. So na dworze przy szczynie zestupać, tam nam zebrało nasze czasniki a pierściny, a wszystkie doroczynki, któreśmy mieli. A my se jenoś jeszcze raz Messerwo obladovachme, jak każdy z nas tak reaguje, a dademo widzimy, że so naszemu dworze bliži jeden starszy wojak, a tu przyjedzie ze kolesom, on docela nemieše žančík na koleso zalezť a so kopoleše, ale udvoraše, nezacelče ich, ja ich trebám na mojem dvore, na mojem kubie. A to byše naše umoženie. Hej, kajka ta v Pančicach, ta situacija dla vse była požitková. Oni boli to, ki so se angažovali, ta ľudnosť. Also, naši ľudia nejsou nikak politične ustupovali. Ci sú šli. Nábožné věce dělali, kam si chodili, procesione dělali. Ono to všetko sa dále vedlo a fletlo. Sú na klostorské divo chodili a sú tie zväčša sábce ostali. Schon za początek po wojnie bie ciężki. So gratu przyjmać, a nic zadwilować. Może jenoś dotalne położenie do lepszego przychoda wieść.
To, što je na polach narostło, ma so domkować, żeby zastaranie ludności garantowane było. Najwiace od napinacego rucznego dzieła było odwisne. Falowachu konie za zapszahy, jenoż stary traktor Lanz steje się za moczenie na polu k dyspozycji. Nowy czas zmożny po ciężkiej dobie przez zakaz nacizma szeroserbskiego z lata 1937 skończnie zaso smie po schwaleniu serbskiego zakonia przez sakski Sejm 23 marca 1948 swoją rycz a kulturu smieć nawożować a wuwiwać. 18 septembra 1949 pocieszył so nasz najsławniejszy basnik Jakub Bartciszyński. Ze swiedzienskim czachom zachoji so zarjadowanie. W lipju odmie so światoczne odkrycie pomnika przez rezbaria Konrada Zendy. Śpiewaše Niebelčan wódborski chór pod nawodom Jurija Hostaka Cyża. Šulerjo wugotowachu kulturny program. W septembrze 1950 założy so w Pančicach MAS stacja, jedna z prvních w Kamieńskim okresu. Ona dyrbieše ratarjom k pomocy być.
Šulska rjadonja zeznajomnja so z nowej tratorskiej techniku, kaž tu z prvním nowym traktorom aktivist, a tež z dalšími tratorskými maszynami. Przez wojerskie rozestajenia w poslednich dniach wojny je so wiesna szula odpaliła. Tuż dyrbieše so nakwilnie wuczba w Modowni od 1. oktobra 1945 podawać. Rjadownie biechu skromne ugotowane, a wuczbie sredki lidma k dyspozycji. Wučovaše so tež w kloštorskich rumnošćach. Liczba šulerjev w jednotliwych rjadowniach by nad 30 šulerjemi. W 1951 by skończnie nowa szula dotwarjena. Ona by prejnia tak mianowana centralna szula we okresu. Z lata 1953 rozšíri so sama na 10 rjadownisku šulu a z internatom.
1956 spošči so šuli čestne meno Šula Čišinského, składnostne 100 narodnin basnika, rodzeného w Kukowie. Był poprawny Stefan Reda, dokeśmy dostali nadałk jako dziełowa skupina wustajenca tutun wustajencu Zoltowicz. 2001 przewiedzie so w szuli Swiedzienski tydzień dwójnych jubilejów. 50 lat nowa szula, a 45 lat Szula Čišinského. Sotowi so z dobom wustajenca jako roczoladanie na zajszwe lata. 4,5 mieliśmy szula status serbskiej wyższej szule na kraju, a dedom my się z szulorjemi a z uczeniami o tym co rozmawiali, gdyż jara dere działamy a postupujemy, żebyśmy docpili tun wokomik sposzczenia tutaj szuli miana Čišinského. My wszyscy mocno nałożowali w uczbie wonka szuli, a gdzieś nam to można było, żeby zjawność tomu przychylena była, a też oficjalne miejsce, żeby się nam to miano spościł, a to jest to też stało. Myśmy radosnie tutun wokomik przyjmowali, że się ta szula, to miano Szula Čišinského dostała. Dla odpolada zaurenia sredźnej szule Szule Čišinského 2007 odmie so protestna demonstracja przed gmiejskim zariadom. Šťastne naše šule! Šťastne naše šule! Šťastne naše šule! Šťastne naše šule! Šťastne naše serbskie šule! Šťastne naše serbskie šule! Tobias, co jak ponuwają do Państwa spiąć na tej demonstracji? Na mnie to osobiste jara ważne, że są nasze szule dzierżą. Also, tam od tego, że szule zaczynia, widzę, że to nie tym ludziom już szajne, że to zaczyni. Gdybychen einfach dumał was to, pan się to musi na tym to szajne, to znano szykanie szulu, możemy genau tak czynić, ale zatem widzę, że to nam naczynia z tym, że to nam naczynia. Rady im horyzont, co jak Tybie ponuwają tu do Państwa spiąć, tu na tej demonstracji. To są jacere celenere, jacere przyczyny. Ja sam sobu dożyła, jak ja so kosztan szula zauryła, ja bych tam uczerka, a potem sam... Ja to mi jara wiele mocy płaciło, to zauryna. A niekto jole daleča, a ja najlepiej wiem, co to reka, gdyż się na szule zaczęli. Na runie to nie na namiezna. A ponieważ też cele jedno za mnie ta przyczyna, ja mam nadał mojej przychodniej generacji dalej dać tu serbskość. A ze zauryczą szule so serbskość a narodność plinie. To jest pokój, to było nam życie. Pri Numeju 1952 przepoda so z jawności nowa natwarena po sowieckim przykładzie na kraju poliklinika. Z tym polepszy so medycynskie zastaranie ludności. By to dalszy postup tedyszego czasa w NDR. W 1938
natwari so z dreva pistovanja. Wona so hacz do 70 lat užiwaše, Brnie so 1973 nowa natwari z zmianom Bernard Krautz. Liczba wobydlerju rozcieše, a z tym też liczba pistowarskich dzieci. Rady myslimy na tradycjonalne wiesne kermusze. Dzieci w sobie na szywki a karuzele czekają, wtedy jeszcze jara woblubowane. Tu w Kukowie, blisko Walina, bi od piatka aż do poniedziele dziwe żywienie. Z lata 1952 widzimy pryniomiejską demonstrację. Po wiesnej drodze demonstranci zawodów a instytucjów ciągną z Kukowa na smir MAS. Dujerskie kapawy kroczą sobą. Z popołudnia aż do wieczora odmywu so potem wszelakie zariadowania. Nidy zastawachu liniowe busy sredź psy. W latach
1993 a 90, 94 so przez druhotwar wobkat woloży. Dotalne drohy nie odpowiadały nowym żadaniom, dokeż są nakładne auta, dżęca większe a ciesze. So, dann allzeit gute Fahrt. Ze stawizną wyczytamy, że klosztorska woda dys a dys brjory przestupi. Ale 3 augusta 1991 lije się so z niebies tak mocnie, że wielka woda wszystko spowodza a szkody naczyni. Jahrzehntelang sind viele Menschen aus nah und fern in diese uns so vertraute Klostergärtnerei gegangen, um im Frühjahr sich Blumen und Gemüsepflanzen zu besorgen. Fleißige Schwestern und der Gärtner mit seinen Arbeitern versorgten uns auch das Jahr über mit Blumengebünden und sogar mit frischen Champignons. Jedoch das Jahrhunderthochwasser im August 1991 besiegelte vorerst das Schicksal der gärtnerischen Produktion in Marienstern. Aber St. Marienstern ist ein Kloster und soll es bleiben. Die Schwestern wollen sich auch in Zukunft um ihre geistliche Aufgabe kümmern. Das Gebet. Dabei sind sie dennoch froh, dass sich Menschen finden, die sich um ihre Anlagen kümmern und sie anderen zugänglich machen, ohne das Leben der Schwestern zu stören. Liebe Freunde und Wohltäter unseres Klosters, liebe Mitarbeiter und Mitarbeiterinnen, liebe Gäste, im Namen aller Schwestern unseres Konventes möchte ich Sie zur Einweihung und Eröffnung des Umwelt- und Lehrgartens in St. Marienstern ganz herzlich willkommen heißen. Eine besondere Freude ist es für mich, unseren hochwürdigsten Herrn Bischof Reinhold und den Vorsitzenden des Christlich-Sozialen Bildungswerkes, Herrn Staatssekretär Ulrich Klinkert, begrüßen zu dürfen. Wenn ich mir heute den Garten anschaue und mich dann an das Jahr 1991 erinnere, sehe ich zwei völlig verschiedene Gärten vor mir. Durch das Hochwasser 1991 völlig verwüstet, ist es fast unglaublich, was in diesen wenigen Jahren durch hochqualifizierte Planung, wohlwollende finanzielle Förderung und nicht zuletzt durch vieler fleißiger Hände Arbeit hier entstanden ist. Die Region befruchtet und hat, wenn ich das an dieser Stelle so sagen darf, die heute so diskutierte Kreisreform schon damals vorweggenommen und auf einen erfolgreichen Weg gebracht. Dieses Kloster über die Jahrhunderte geistlicher, kultureller, aber auch wirtschaftlicher Mittelpunkt der Region. Und vor allem, wenn auch die Ordensleute selbst
in der Zurückgezogenheit klösterlicher Frömmigkeit leben. Trotz Kälte und ungemütlicher Witterung harrten viele aus und warteten auf seine Ankunft. Vor der Schule warteten die Bürger fröstelnd, um den Präsidenten noch einmal zu sehen und zu hören, was er zur und über die Region der Sorben in Sachsen zu sagen hat. Sehr geehrte Bürger, ich habe mir erlaubt, den Herrn Präsidenten zu bitten. Lubisavia, sehr verehrte Damen und Herren, ich habe mir erlaubt, den Herrn Präsidenten zu bitten, ein paar Worte zu uns zu sagen. Herr Präsident hat zugesagt, ich bitte Sie, Herr. Ich möchte Ihnen allen herzlich danken für den Empfang, den Sie uns hier bereiten. Ich habe mich besonders darauf gefreut, nicht nur von Sorben zu hören und Sorben woanders zu treffen, sondern sie hier im Herzen ihrer eigenen Gegend besuchen zu können. Wir haben ein Gespräch über die Lebensbedingungen, die Geschichte, die Kultur und die Aussichten der Sorben hier in dieser Gegend miteinander geführt. Ich weiß, dass es ernste Sorgen gibt, denen es abzuhelfen gilt. Witam vas utrobne na našu djeticu Sjatočnošć, skladnostne otkrića našeg pomnika zapadnjenih Druge svjetove vojne. Sehr verehrte Einwohner, werte Gäste, es freut mich, dass Sie in so großer Zahl unserer Einladung gefolgt sind zur Einweihung des Denkmals für die Gefallenen und Opfer des Zweiten Weltkriegs. Das zeugt doch davon, dass es nötig gewesen ist, dringend nötig gewesen ist, unsere Opfer, nach denen es 40 Jahre lang nicht möglich gewesen ist, jetzt zu gedenken.
reka Mordvi Milča. A to keď oni Milča, so přeco zasa nasviče, šo znova započne. Tež samsne zmylki. A když denca posvičíme jole tunle pomnik za padnených za opore zajšveje vojny, potom chceme s tym, tak rec symbolisce, melčacym, martwym wóz dać, żeby ho ryczyć moli. A dopomnieć moli, to wojna nie jest nikajki zajímavý spektákl. Vôta krávnych a nevinovatých oporov. Za náš čas a o sebe za příchod. Menice spostwo, popakaj, nie z ludźmi samymi. Samym Wypuść nam nadal, który jesteś sam, Tyż ulicę, stawić nam zębacy, rozpóra woda, każemy Ci Bożo, zachowaj sobą, zadaj nas swe Bożo, rozpóra woda, każemy Ci Bożo, zachowaj sobą, zadaj nas swe Bożo. Zmienny Bożo, popatrz na mir, a pokoj czują. Mir, pokoj dawaj Twoisty, dujszaj ich świtkim ludziom. Tyż nie pośmieje odwołaju, nam zawoście nad miru. Ty posyłnie za złością, a z nadzieją a wiru. Ja, Matthias hat es aus. Hier, Moment, Miałem witać, Alfons. Poczekaj. Witaj, mam były 13. Nie, za się przyszła. Ja ci mnie zapłacę. To prawie tak. To my tylko zapłacić. Nie.
Vážení hosťo, ľubí členovia a priatelia našej domovinskej skupiny Pančice Kukov, ja vítam vás jara útrobne na náš dnešný parkový sviedzeň. Ja som veselú, že ste tak bohatej ličbe sem k nám přikvatali. Vedro z nami mini jaradere, to nás veselí a že ste vy v tak bohatej ličbe prišli, menujúce na naše 5. zariadovanie domovinskej skupiny v tutem lete. Ten čas prázdny nebe tak dlhý bol mes našimi náletnými zariadovaniami a názemskými zariadovaniami. Kultúrna skupina v druhých tovarstvách, so ich zvedeme trošku bližšie romadě a tomu sme sebi popýtali tuto miesto. My naviazame s tým na jednu starú tradíciu, ktorú je před niekde 80 do 90 let zahajil kněz doktor Rachela. Poskyčoval svojim pacientam, když měl voľný čas, co so pěší podať ze smiečke unie poskyčil, to, štož my netko tu zase dále vejdeme, menujte. A nitko ne bomo tak daleko, mu smo vši počuvali, sam je čas skoraj, a to da imamo je pučovanski spil za vas. Libjaženca jasneja, pučovanju zaveđe, sunca so tiš posliva, na pučovanju převađa. Ja pučuju a tpakaju, a mnoho při tym dožiwiu, tak krani dušu zeznaju, a našu wiarnu Bożycu. Libjaženca jasneje, pušovanju zaveđe, sunco so tiš posmiva, na pučovanju převađa. Przez lisy rady pušuju, živice trochu odpočnu, a posłucham na význanie, však krynie je w przyrodzie. Co tu z wody najmilsza, nie sukiwi suzy zimnie, naš posledný koncert po letnej přestávke, alebo posledné spívanie, dokiaľ my sme byli činili. A ak zajšli týždeň do Budyšine, sa to pokazalo, že tiež toto moderné vášne sa připozná, tiež posedy od našich nímskych sobopobytlerov. Jako prvne jeden malý medley mojich spívov, volám vás, vodcojo a tak ďalej. Prajče hore mi, prajče, što sa na nás přivali. Prajče hore mi, što náš chríbet udrží. Zváme čevší výšare a zimné výciky. Ládám tu na vás vysvělné škytávky. Volám vás, vodcojo, volám vás. Skaliska, bužiska, volám vám, sluchajče. Volám vás, vodcojo, volám vás. Zváme čevichovo slyšíče, hore vy.
lesom, z wicikom, rumniewom, z wieselom. Herce k wam nareje, czynie mnie. Z wudobu, wostudu, wszedno dnia robotu. Boczele zacziri, rywanie. Miesać grzęciście spi, słonczka smeje so mi. Holcze jedź wesela, werci sa. Niech tyś twórci raz trzy, grupy tysziki zaszli. Zabawie weryce, zbożo co nam zasmieje. Tyszik a wsi kuliczki, strzyją susa żenili. Lubka pójść, pięćku zmień, z towarzyszy. Tak nam nasz nowo wyzwolony ministerski prezydent Stanisław Tilich. Kajki to nujacy wokomik. Ja wam wszystkim dziękuję, że wy więcej przyjęli tu do Drodrzeżana, że z tym też poczmonili, że to za was, a za mnie wyjdzie jeden rane a przemysłowy dzień, przecież jestem się w Wesce narodził, a Pančica odrost, jestem dzień na to myśleć mógł, a jestem na to myślił, że budu więcej jemu z wami tu stać, a że będziecie wy mi jako ministerskiemu prezydencie gratulować. Ja si myślę, tak, że to zajszłych nas noch już prawo a pisało. Je to wiedzą za nas samą jedna należność, która się przemożaca, a na drugim związku za mnie też wiedzą też jeden bokomik, a to też wszyscy wiecie, że ja żenie nie zabił, że jestem ja doma, a że ja pokażam, tak że ja nadziejam, że my tak jak jsme my to již ve zjajstvosti činili, spytamy we wiedzce, so za to zasadzić, to jest też nasze należności zastupa. Ale ja też wierzę o to proszę, jak się to druzy ty trali, ty za to dorozumie nie mieć to nie o tym jeniczki na rok, to też nam nie czeka, ale są to wiele jace na rokom. Ale ja chcę so też wierzę też na naszej unijnej hromadzie z mojej koleginu a ministerku Eli Stange, so za to zasadziła, że są tutaj należności podeszliś na sobą po tych rozrysaja. A to w tym mierze, co są za nas liczą przychod dalej zaruczyć chodzi. Tak tutaj nastupano jeszcze raz. Zalaszyjete, sztyńsko nie rozaja. Serbskie zakładnie szły Krzyżyckie, wam do wasze zastępstwa. Chciałabym wam wiele mocy, a bohate Boże żonowanie za wasze skutkowanie jako ministerski prezydent Sakskiego. Zapadło, dziękuję. Ja to bym opravdu, když... Ja co mam wiele, Děkuji. My jsme si museli otrvat, že ty tudy jenom malkou hodinku vodopědu, to je nepíšovku se srbskými melodiami, bude na nás pomyslet. Vy z Boža do vašeho zastupstva z Božu. Ľudia. Hej. Zapadło, to štěli a dále na to umáči, keď musel zase nejdu kemča vidím.